200 AD, Luciano wa dziko la Turkey analemba novelo True History. Amafotokoza za moyo wa chilendo umene umapezeka kumwezi. Akuti kumeneko kuli nyama za mitu itatu, anthu otuluka thukuta la mkaka, komanso mbalame zopangidwa ku udzu. 1800 William Herschel, katswiri wa sayansi, anauza dziko kunena kuti kumwezi kumapezeka zinthu zamoyo. The Tale of Princess Kaguya, buku la ku Japan, akuti mfumukazi yooneka modabwitsa inafika pasi pano kuchokera kumwezi. Voltaire wa ku France anafotokoza In Micromegas, limeneli ndi buku. Aliens ochokera ku dziko la Saturn ndi anthu atali, maso akuluakulu komanso manja atali. 1864 Imaginary World anafotokoza zokhuza mermaid wosambira motion komanso anthu odabwitsa amene ndi khutu limodzi pamutu. Darwin Theory of Evolution ananenapo za nkhani imeneyi. Chimene ndimafuna kutanthauza, palibe amene anaona the so-called alien, koma ambiri amanena komanso kupanga mafilimu kuyerekeza zolembedwa mabuku amenewa. Anthu akaona ma UFO mwambamu, UFO is abbreviation, kutanthauza kwake unidentified flying object, zinthu zachilendo zoluka mumlengalenga. Ena akaziona amayesa ma alien. 1947 Kenneth Arnold wa Washington anaona zinthu 9 zikuluka ngati ndege. Anayamba kuwauza anthu kuti waona ma alien. 1950 chinthu chokhala ngati alien chinagwa kuchokera mmalere ku America. Zitangochitika, asilikali anathamanga ndi kuchitenga kukachibisa. Ambiri amanena kuti ndi alien, komabe akuluakulu anatiuza kuti chinthucho anapanga okha pakafukufuku wina amene amachita. Ku Area 51 Nevada, asilikali ma CIA amayesera ku ndege. Kampani ya Lockheed Martin imapanga zida za nkhondo komanso ndege, amakayesera komweko. Ndiyebe anthu ambiri amati akaona zinthu zikuluka amene kuti ma alien, osadziwa kuti ndi ndege za asilikali. Kafukufuku wina amene boma linachita anapeza kuti UFO sightings madera ambiri inali miyala komanso zinthu zina zochokera kumwamba. Nthawi yake ndinatulutsa video ndimanena za asteroid, miyala yopezeka mmalere imakhoza kugwa nkumawala ngati nyenyezi. Amalawi akaona amati ndege yofiti, komanso azungu ena amatiuza kuti ndi ma alien. Nkhani zonsezi ndi mphekesera chabe, timaziona mafilimu komanso kuwerenga m'mabuku, but it's not real. Ndikunena pano asayansi ayamba ntchito yofufuza kuti adziwe ngati alien alipodi. Atumiza ma spacecraft kuma planet ena kuti akaone. Target areas ndi Mars komanso Saturn. Ma planet awiriwa ndozizira kwambiri kuli ayisi yekhayekha. Asayansi akuganiza kuti pasi pa ayisi ameneyo pali madzi komanso moyo. Ma spacecraft ena ananyamuka mwachidule. Nkhani ya alien ndi sayansi ikutikumbutsa malonjezo achakwera ndi Zake William Ruto wa Kenya. NASA yakhale kunena za anthu achilendo more than 100 years. Timawuzidwa kuti ayi kuli ma alien, kuli anthu achilendo amakhala ku Bermuda Triangle, amakhala ku Black Pole, komabe palibe anaona ndi maso. Ruto ndi Chakwera kudzera ku Tosa Alliance komanso Kwanza Alliance anaonjeza katundu ochipa, zipatala zaulere, no government borrowing, kuthesa katangale komanso misonkho yochipa. Waku Malawiyu zaka 4 akulamulira palibe anaona zimenezi. Ngakhalenso ku Kenya 2 years akulamulira, Aruto akweza chilichonse. Mafuta a galimoto, chimanga, ngakhale blade zakwera ndi 100%. Anapeza ngongole ya 1.5 trillion shilling, lero abwereka 10 trillion. Zipatala zaboma pa kampeni anaonjeza kuti zidzakhala zaulere, koma pano anakweza mitengo.
anthu akulephera kulipira mabilu, katangale ali paliponse. Misonkho nayonso anakweza mpaka anthu ampasa dzina kukhala Zakeyu. Ku Israeli kunali munthu wina wafupi kwambiri, chief tax collector wa chuma chake ndithu. Dzina la mkulu ameneyu anali Zakeyu. Nthawi inake anakwera mu mtengo kuti aone Yesu. M'dziko la Kenya, William Ruto wakweza misonkho paliponse. Makampani oposa 2,000 atsekedwa, komanso anthu 1 miliyoni achosedwa ntchito. Mbusa ameneyu nayenso tu amakonda zopemphera ngati achakwera, ndi chifukwa chake ndikutchula kuti mbusa evangelical president, mpaka ena amantchula dzina kuti Deputy Jesus. 2023 anakweza nyumba za rendi, magetsi, komanso interest rate ku mabanki. Ndalama za boma angothera maulendo akunja ngati achakwera. William Ruto anali Deputy Jesus mu nthawi ya kampeni, lero ndi Zakeyu wokhomesa misonkho. Lazarus Chakwera anali mbusa, lero ndi Kayafa. Baibulo limatiuza bwino za Kayafa. Anali ndi mphamvu, anapha nawo Yesu Khristu wa ku Nazareti, anatsogolera ziwembu pakati pa Khristu. But still, his opposition to Jesus and Christians did nothing to stop the spread of gospel.